Enak banget ini. Apa makan karo gue, Ma? Apa makan karo sendok gue? Iya. Kok rasanya pesing-pesing begini sih? Tuh. Enak juga sih.